Singahlala phansi. Manibulise umfuthatha umfundisi lapha ekhaya uthatha umongameli wami benomama sime ngenyawo sibabetheleni izandla. Isifundisi uthatha umfundisi uCenga benomama uthatha umfundisi uZibi nomama ndibulise i-governing board yalapha ekhaya omama notata nabantu abatsha no Sunday school egameni elihle likaKristu Yesu, amen. Nje kokuqala mandibulele kwakhona elithuba uThixo andiphe lona loba ndizoma apha endilinikezwe ngutata umfundisi engaqali ya phansi ngoku ndingumfundisi libandla lokuqala ekundimemeni amanye ke aye alandela. Sometimes abanye abantu bathanda uba meme wena kube nzima uba bakubize bona kodwa ubona uba bafuna ukuzampela kuwe kodwa yena njengoba noma ndingathethi ne-governing board uzoyivala inkomfa yami line appreciation. Yes. Akapheli unyaka andithanda unyaka phele ngenxa yento epha kubo benomama bafike phaya kuthanda ukwehla izinga lezithumi kulonyaka ngepasika kodwa ndakubona ukutshintsha kwempilo zabantu beguquka. Mandincome ningabantu bokwenza into ezinhle ya inhle lento niyenzileyo ireport yenu nje akabanize niyifote ngoba nami ngosendifuna ukufuza umama uchawu kepha phezulu akuthethwa ngomlomo kuphela kuyafota izinto azibone. Sikhulisa namanye amabandla ndikhala next year nje ukuthi amabandla into azenzileyo sizibone noba sisemakhaya babona abanye abantu nasemakhaya uba kuyasetyenzwa apha eminyango. Ndiye ndayibona nale yala ezimali ezisemabhotileni andaqonda uba ndizoyithatha kulo nyaka uzayo andizuyiyeka. Soyixoxa ke nekomiti lethu ikhona imali vele ezikhutshwayo kodwa kofuneka libekho elaa bhotile for ingqungquthela yes umkhumazelo. Siyambulela ke kakhulu uThixo ngani. Sizofumana ke izwi lenkosi bendithethile phezolo besike sathi ukusicakaca isihloko esi sethu besike sathi ukusicakaca isihloko esi sethu sesimilo somzalwane sayitsho into ethi xa umuntu enesimilo uyathandeka umuntu ongenasimilo akathandeki uyanyanyezelwa. Umuntu ongenasimilo akamtudla ngoba athandeke ngoba kaloku akazi bantu badala uthetha noba kukanjani wenza noba kukanjani kodwa umuntu onesimilo esiright uyathandeka. Kona namhlanje ke ndiuba phezolo besicacise kakhulu amaKorinto okuqala 15 verse 58. Namhlanje ndifuna nje ukuba ndidlule kwinto yoba umzekelo womzalwane ozibandakanyileyo umzekelo womzalwane ocommitted okanye onoxanduva endlini kaThixo. Sojonga nje kwincwadi kaLuka uchapter 1 verse 38 soqala pha kwintombi enguMaria. Kwincwadi kaLuka chapter 1 verse 38 soqala ke sike sijonge yona. Wathi ke uMaria ndim lo mna mkhonzazana wenkosi
Makenzeke kum ngokwamazwi akho saza semka isithunywa kuye. Isithunywa ke sasizomxelela uba Maria uzomitha uzale unyana onguYesu. Akaphikisanga into ethethwa nguThixo. Isithunywa sivakatshela umuntu okwiposition eright. Linenekazi eli lizigcinile ubuntombi balo. Mhlawumbi naye wayengu Sunday school njengo Sunday school walapha eAFM odanikezwe icertificate zoba ezoqala ke ngokaye kwi-teenage okanye aye kwi-youth, kodwa waziphatha kakuhle. Ukuziphatha kakhe kwakuhle kwachukumisa amazulu. Kwathiwa xa kujongwa uba inkosi uYesu ngubani ongayimitha, kwabonakala uba nguMaria, ngoba uMaria uhamba ngokwentando kaThixo. UThixo uyakunothisa xa uzimisela ukumkhonza kakuhle. Uyaqapheleka xa ungumuntu ozigcine kakuhle. Ayibonga inkosi. Uyaqapheleka kuThixo, uyaqapheleka kwinkokheli, uyaqapheleka ebantwini. Ndisho umuntu ofuna utshata akafuni mdladi yanje womuntu. Noba ufundile angakuphathisela ngestress uba ngaba ngumuntu oziphethe noba kukanjani. Ayibonga inkosi. So namazulu ke ajonga bona uba uMaria yintombi enesimilo eziphethe kakuhle. Ndithanda iresponse yakhe ke xa kufika isithunywa. Uthi ndim lo umkhonzazana wenkosi. Utsho ezothwala inkosi. Makwenzeke kum ngokwamazwi akho. Wavuma. Xa uThixo esithi yenza into owali okanye ushalaze, uThixo ethetha nawe. Ukho amaxesha uThixo athetha nawe engathethi nabantu abaninzi ukuthi makwenziwe into ethile. Ngamanye amaxesha kuke kubekho abazalwane noba mnye obona isidingo ebandleni. Loo nto ifikile ithi yenze. Sufuna abantu abaninzi ukuze ibe iyenziwa ngoba uThixo ubonise wena. Ndike ndasebandleni ndiye kwi-appreciation omnye umhlobo wami endifike naye ndathi ndafike nakhona ndathi ndingudabs, kuthiwa ke ndingudabs nakhona phaa kwibandla likaMdletshe. Ndafika phaa kukho ndiyaya kona kule vesi umfundisi ubalise uthethe nje nomzalwana. Lo mzalwana esaphangela angakabi na zinto kangako. Wathi wena wathetha amazwi omprofeti. Wathi kuzoba nje empilweni yakho. Futhi ke uzondithengela imoto. Thetha nomzalwana ongusisi ungumdikoni. Lo mzalwana uThixo wamenza wanenkampani yakhe successful. Ngexesha esitsho lamazwi akanamoto lo mzalwana, but wamenza uThixo wanemoto eziyi-4. Then wadecide ukuthi athethe nefamily ezimbini, yena ngowesithathu, bathenga imoto ye 1.4 million. Bethengela umfundisi nge-appreciation. Yeke imali andifuna uthetha ngayo, zizantshala nazo. Ibandla lakhona phantse lingangeli lenu, kodwa linabantu abenzayo. Ayibonga inkosi. Sancokola sihleli phansi nomfundisi umqhathi, sancokola sathi hey, abanye abazalwane ungathi uthi ndilambile ndicela u5 kg nje bave baqhubeke bakutrendisela u5 kg. Ayibonga inkosi. UThixo
uyamanyelwa. Yabona lo mhlabelelo uthi ukulalela kubiza kuphila kwethu inyani leyo. UThixo uyamanyelwa sibe sesisenza noma singamzukisa uMaria kodwa yabanhle into yoba avume xa isithi uThixo thwala nanku umuntu angamkhuphi kuba kuqale kwajonga uba ungubani uziphethe kanjani. UThixo akakuniki izinto xa ungakhange uzipositione ube kwimeko eright kwistand esiright naye. Uba kwistand esiright kanjani? Ngokugcina izwi lakhe, ngokuthandaza, ngesasazela bendithetha nangaso sibe siyaphila. Ndizohlala kakhulu ke. Ndifuna ke siye kwizwi yami lesibini. Ba kuyabona libi message yami ininzi apha. Kwincwadi yokumkani besibini chapter 4. Mangilizwe eseduze endibamba ngesandla mangimuve esethu engibamba ngesandla. Chapter 4 verse 8 ukuya ku11. Mangimuzwe esethu engibamba ngesandla. uJesu mangimuzwe esethu eShunem khona apho kwakukho umfazi uthile usisityebi owamcelayo kuba angene endlwini yakhe afumane into etyiwayo. Ebesithi ke xa adlulayo aphambukele khona ukuba afumane into etyiwayo. Lo mfazi ke wathetha nendoda yakhe wathi, ndiyaqonda kuba lo mfo umana ungena apha ngumntu okhethekileyo wakwaThixo. Ngoko ke masimakhele igunjana apha phezu kwendlu yethu kulo sibeke umendlalo, itafile, isitulo nesibane khona ukuze athi xa afikileyo ahlale kulo. Efikile ke ngenye imini uElisha wangena apho kwelo gumbi lakhe wangqengqa. Yes, yenye ifamily ke ngokule ithanda uThixo, i-committed. Iyaqaphela into yoba kukho lo mprofeti kaThixo umane edlula apha. Kunjalo nje masimenzele into etyiwayo, sidlule apho simakhele igumbi eliphezulu. Ifamily yamakholwa. Akukubi umntu atshate ethanda uThixo athe sotshata chafe. Ningamboni izinkonzweni nimane nimfuna. Kodwa lo muntu behamba kahle noThixo eseyinsizwa okanye eseyintombi. Nithi ngexesha yazi ndandingakasindiswa ngosendisindisiwe ngexesha ndingakasindiswa ndandinayo into ethi ndawusindiswa kona ngenye imini. Ngosendisindisiwe ndinento ethi ke ngoku sesithatha notata uNkeyu sowupakisha impahla zethu siyonqula uThixo. Ngoba yona ndawo le esiphelele kuyo. Yoba sibe ifamily enqula uThixo. Akukho umuntu ubuza nayo pha xa ndizonikela ndipledge uba ndipledge ngamalini. Ndenza izigqibo zam enza izigqibo zakhe ngoba noba simnye kodwa ndime lapha ngokutata uNkeyu uhleli pha esitulweni. Nani niyayibona loo nto. Ithi ke ngolonto leyo
kukhona izinto apho kufuneke mina ndizimele ngenkolo yami, azimele ngenkolo yakhe. Kodwa kukuhle xa ifamily intsaka ekukhonzeni uThixo. Ayibonge inkosi. Ndihambe noThixo, ndisokola iminyaka, uThixo andiphakamisa, abe sendinika umtshato wenze kudicileleke igama likaThixo. Into endiyifumene emva ndihamba noThixo. Iminyaka emininzi ndihamba noThixo, ndisokola ndihamba noThixo, ndihamba ndiye ezintenteni ndibuye ne100 rand. uThixo athi uba aye ndiphakamisa ndifumane umtshato, indenze loo nto ndixabane noThixo. Uboyilumkela loo nto. Nditsho nomntu osazotshata, mani uzigiyarishe uba ungatshata nomdikoni, ungatshata nomfundisi, awungafanelanga uba makayotshumayela sekhubekile usenza into engapheliyo endlini. Nokukhulisayo, khulisa usazi uba ukhulisa umfazi womnye umzi ngenye imini. Apho umlumzana zokafuna ukuyonaba ebhedini akhe aphumule emini, ufuneke ke ngafike kuclean ngoba lo mfazi uhamba noThixo linono. Kuthiwa lo mfazi yayingumfazi olinono, wengelo nono nje ngezinto eziphathekayo kuphela esiqwini, kodwa welinono nenhliziyo. Ngoba ubuhle ayikokunxiba kahle, ayikokuba mhle ngaphandle, kodwa ubuhle obupheleleyo bubuhle bangaphakathi. Wazi uba noba ndikulo mtshato kodwa ndinokuthula enhliziyweni ngoba akukho siphithiphithi. Siphila apho kukho amadoda, izinsizwa ezitshate ezihamba noThixo, zavuma intombi zithi zivuma amadoda kaThixo, kodwa besotshata babholele ecaleni. Babholele ecaleni. Ngelishwa ke kudla kubheka umfazi uba lenjani before, unjani ngoseshate nawe. Aniyifuni ke nini nyana. Ngelishwa ke kudla uba kubhekeke bani ifemale. Kodwa kuyenzeka kusebona abafana ababethu. Asingathi ngoba sibathanda nabo bayageza sometimes. Sinxiba ichopsi size emitshatweni bagqibe bangayikhathaleli. Ndithanda le family ke. Umfazi kaloku uneliso. Uneliso umfazi. Uthi kukhona indoda kaThixo, and xa ithi kukhona le ndoda kaThixo idlula indoda yala. Cinga isitezi siyabiza isitezi. Asiwadlali nje amakhasi. Xa uthi ufuna i-double story yazi buzobhatala kwalapha phezulu. Hayi kancinci. Into bebengayiplananga bathi mhlawumbe kwakuyindawo nje yokubraya, bathi masakha apha phezu kwethu umkhonzi kaThixo ayohlala. Ndiyabasizela abazalwane abangaziqapheliyo inkokheli zabo, ngoba boze basale nakwintsikelelo ezithethwa ngaloo mini, ngoba indawo nendawo inentsikelelo yayo, and kuyenzeka ngenye imini uThixo abeke intsikelelo kwinkokheli ube wena ngenxa yenqoko ungayiboneli intweni. Ncokola naye kodwa uphinde ucinga uba lo muntu lo ungenhla. Ayibonge inkosi. Dlala nivakatshela kodwa iphinde ibekho lento ithi lo muntu lo ungenhla. Ngoba nangosi njengoba nangosi eniphethe imayikhi kanje ndingumprofeti phaa kuTata Nkeyo. Akuthi makeze kwi-altar call, uyeza kwi-altar call. Njengoba nami xa kuthi mandize kwi-altar call ndiyeza ngoba umele indawo kaThixo. Uba ngabe kwamisisha loo nto uba lo muntu ndikhokheleyo umele indawo kaThixo. Ndiwavile amazwi xa bendifika apha bewathetha umfundisi. Ndabona uba ndisepointini kulo myalezo wam entsikelelo. Ndiwavile xa bewathetha apha ethulula intsikelelo apha kuni apha ebandleni.
ayibonge inkosi zange le family ithi incithe ngaka siyenzela umkhonzi kaThixo yasuka yenza igumbi eliphezulu zange benombuzo ba thina silala ezantsi utheni yena ezolala phezulu ayibonge inkosi abantu yazi abazalwana nami ngeke ndeva nje ngoku ngosendizolanda kapha ndiyavuya apha kwenye igame ndithengelwe i-microwave sisititshe esithile ndivuya ke kanti bamane bebona uba ngoba fikile pha ithanda undihlupha laa nto batsho besithenga ke mna ndithi intliziyo entle masendithi ndiyeva bandihlebile uqala berhola kangaka ubehlulwe i-microwave ayibonge inkosi uyayibona nje loo nto uba kuthengwe izinto ze-46,000 uqala uthethe uba ebengenoyithenga na asenzi xa senza kwiinkokheli kuba zingenakho siyayazi into esiyilandayo xa sisenza kubantu abasikhokheleyo asenzi kuba bengenokwenza kodwa kunemfihlelo yokuzenzela indawo ephezulu ngoba nempendulo yakho mhluxakekileyo izophendulwa khona umhlawumbe umfundisakazi utata uZoko njengoba wepha wazama into yoba mane ke ndiyenza imizekelo wazama into yoba phaya utata uZoko abe nemoto imoto yokuqala esasiyithengile emzamba sathenga ivan sehlulwa i-installment yathathwa utata uZoko akabi namoto wafika kumtata umfundisi umjungula wazama ukugijima izititshi zonke uba sithenga imoto eyayibizwa ngoba ishuma ohamba ke senayo ngaye elisikisiki xa utata uZoko engaphilanga ngoba njengoba undibona nje zange ndake ndalwa notata uZoko zazikhona njengoba kulibandla elidala izinto zoba zike zenziwe izicams kuzanywa into ethile ndandiba kwicala lakhe uyayazi zonto nabantwana bakhe ngoba awuzukwazi ukuthi uthanda umfundisi ungayithandi ifamily because inhliziyo kamfundisi ikhona noba engenaxesha lokuhlala nayo kakuhle ejongeni na kwifamily yakhe so ndandithanda yena nabantwana bakhe nangoku xa utata uZoko sekusensukwini zakhe zoba ezodlula wayohlala pha kum andanoma is 2 weeks na kodwa wayohlala kum samsesibhedlela wathetha nam encokola ehlele esofeni wathi umfundisi umjungula ngela xesha kwakuhanjwa kakhulu apha wathi utata umfundisi umjungula uzoba nguchairperson olandelayo ngalo xesha ke kwakhokhela utata uDobe wabe sesithi esho kum nimsupport emveni koko ke mana utata uZoko wazilalela wabhubha kodwa lento ayiyo wayithetha ehleli kwam esofeni wathi uzoba nguchairperson Tsindi umsupporte nimsupporte intone ecinga into ezinhle kungenxa yoba naye zangamkhohlakalela akazange acinge ngaba wacinga ngayo intone ecinga into ezinhle ngaye notata umkhashana kungenxa yoba zanga bamkhohlakalela kanti ekumcingeleni into ezinhle bazakhela igumbi eliphezulu eligumbi lokuba ngumongameli ngoku ibhanoya hamba ngayo nanini na ligumbi alakha kotata uNxumalo nakotata uZoko igumbi eliphezulu and awukwazi kuvala
emntwini okwazileyo ukusubmitha kwinkokheli yakhe. Akaze ndibone ukuthi take over abantu abavukela inkokheli. Xa emka uMoses ebhubha lishiyeke kuYoshua, alishiyekanga ibandla kwaba babemhlebile. Ayibonge inkosi. Hallelujah. Ithi le family masakhe igumbi eliphezulu ngenkokheli yethu. Hayi uzosala nyani uba ngaba ndike nditsho mna ndijonge nje ndiyajonga lapha estatusini wena xa nexesha ndiyibona inkamana kwabo ayinalo nolunye usuku eke ndifake noba ndiyatshumayela noba ke ndenzani. Nansi ifaka inceko zale, ifaka inceko zale, ifaka inceko zale. Andithi siyanqulwa kodwa andithi uyabakhumbula bona. Why ungakumkhumbule lo muntu kondla zonke insuku? Andithi ndikufundisa into ongayaziyo. Ndikufundisa le uyenzayo. Andithi uyayenza? Yeah. Ucaba ukho nje lo mfundisi for ukungcwaba. Noba ngathethi insikelelo ayizukunceda. Ngoba uthe simo ubumazi buzothini. Ubuzothi masimbonge ingoma endiyithanda ke. Onomsa kangaka ovela hlafazeleke ke ngesimpondo avula cofa ifone ndisaqala. Do you think ikhona into ezokunceda? Ayibonge inkosi. Ndithi ke le family yathi masakhe igumbi eliphezulu afika phumle. Uthi umkhonzi kaThixo kwisicakazana sakhona ikhona yona into engabe iyafuneka pheka ingaba intoni. Ndiyayibona imali ikhona yonke into ikhona. Kodwa kuyabonakala uba ikhona into esisidingo apha ekhaya. Kwathiwa abanamntwana. Ayibonge inkosi. Kwathiwa isidingo salapha ekhaya ngumntwana. Ayikho into elibhonge emfazini njengoba mithi umntana wakhe. Ayibonge inkosi. Mhlamba sebe kodwa ukungabi namntwana kwakungabenzi bangakhonzi. Batshola uThixo. Kodwa basuke banaka inkokheli le. Inkokheli yaseyibuza uba intoba intoni edingwa apha ekhaya kwathiwa ngumntwana. Wathetha amazwi. Wamitha umtshumenikazi wazala inkwenkwe. Ayibonge inkosi. Wazala inkwenkwe kwavulwa kwakuhle. Mina zana ithile yagula inkwenkwe yabhubha. Amen. Waphinda waya kumprofeti komthemba umfundisi. Themba umfundisi, Themba umama umfundisi. Ingxaki sencinci. Nifihla nezingxaki ezi. Mhlawumbe uhleli kabe emtshatweni uziqinishile endaweni yoba unyenye uyothi sihleli wena ungasibona ngathi siyahleka. Kodwa kukhonto imandi. Ava umfundisi uba intoni then emveni koko uneliso. Abona pha bengcwaba khona ngendingakhandi ngcwabe pha. Uba bebendixelele Eli uba ikhona ingxaki apha ekholweni. Then mina mhlambi benizothumela umdala ndithi makahlale naye phansi ndimxelele uba yabona isono siyabulala. Njengoba ungumzalwane amadikazi katsho umfundisi nami benwatsho biza ngegama ke pha xa uyandithelela. Ayabekela ubuye unobomvu. Amadikazi uzofela khona ungumzalwane. Yeah, amadikazi ayadlisa. Uthatha umthwalo wakho umke kwakho ngenxa yoba idikazi kaloku lona lifike pha ube ngathi likuphethe kakuhle lifuna ukuweba ukwedlula umfazi. Andithi umfazi ke xa kukhona into engaqondakaliyo uyakwazi uba ajikise lona ngoba lizokweba
ngathi likuphethe kakuhle andilichitha umtshato. Simlumkise ke sithi ke ngoku amadimoni kaloku xa wamkela uYesu ayahamba, kodwa xa sele ke ngoku uvula ikroba abuya ngokuphinda phindiweyo. So ubuvula igap ungumzalwane azongena ufe wenze lo mntwana abe ngumhlolokazi. Kuthethwe naye phi pha bucala mhlamba guquke ke bufuna uguquka. Kodwa into enzekayo abazalwane abayithembi inkokheli yabo. Uhlala noba sekubonakala bimeko injani. Kanti xa sisithi lamaqhiya siwanqozayo sifihla into ezithile asifihlela inkokheli engakuthandazela ilungisa isituation yakho. Ayibonke inkosi. Asitsho lonto xa ubona intaba ingathi yenyuka akumaqhinga kulo muntu utshate naye. Kunobunqwakuze mina ngeke ndimbone umfazi ephelelwa ingqondo yindoda esileyo. Ahlali stress somuntu abomthembile agila izimanga uhleli naye kubonakala bangakubuyela nezifo angakwenzela yonke imikhuba kodwa ecaweni agide abe ngumzalwane kanti inkuzimalanga yehedeni khaliwe lapha ngaphakathi ecaweni. Asihambi nani kwendawo and asizuhamba nani kwendawo kuzo kodwa ndinomoya ingcwele uYesu sijonge noba siphi. Ndithi mina mthemba umfundisi wakho. Ikhona lento yoba umfundisi athenjwe kakhulu ngabanye abantu bezinye indawo abahleli naye babe bengaboni into. Athetha amazwi ebantwini kwenzeke abahleli naye bangareceive into ngoba ingxaki vele ayikho mbewini ewiswayo. Ingxaki kwi-receiver, ingxaki ngoku ayikho kumnandi chumayelayo, ingxaki kuba undimamele ngoluhlobo, undimamele ngochuku na. Ayibonge inkosi. Le minikelo niyenza nenisazoyenza nizakhela igumbi eliphezulu lokuthi ngemini zikaxakeka ninyuke iniphendulele. Biza kuYezekile, uYezekile ithi iBhayibhile wayigula zofa waya kuThixo eqinisekile ngayo uba umsulu emehlweni kaThixo. Wathi Thixo ndenzile 1 no 2 ndikhumbule. uIsaya wayifika esithi uzofa abuya nempendulo ethi usazohlala ngenxa yemisebenzi ayenzileyo emihle phambi kwaThixo. Suyithatha kancane imisebenzi. Yabona izaziso ezizikwenza umpenqe xa kuzisenziwa sizona zinempendulo yakho. Sibe ngathi azipheli. Sizona zinentsikelelo yakho. I remember obukhona mama uNyathela imoto imhlakaze evela kwaMaking. Yamhlakaza ndafika ethule ngakwazi ngisho ukuthini. Ndathandaza umthandazo nje othi khumbula Thixo izishumi zalomntwana. Okoko wasuka kwelabandla ekhonza kulo esajoniswa wangena kuthi etshate kwelethu ibandla zange waba no dash. Ndime phezulu kwakhe engakwazi ngishumisa umnu. Nasendleleni koko ndithandaza ndibona imisebenzi yakhe. Amvusa uThixo yatisha ngwabuyela esikolweni. Thetha ngomuntu oyithule tu engaqhwanyazi nokuqhwanyaza. Ubokwa ngokuthiwe masiye kuthiwe umyeni wakhe makeze izani naye emfundisi angaziyedwa ngoba babona uba angahamba nanini. Kodwa umkhuleko wohamba nemisebenzi. Umkhuleko sasuthandaza wawuhamba nemisebenzi ngoba ubi all yehle enhloko iqhuzwa ibheke ezantsi. Nanga umzekelo omhlophilayo ubani ndiva. Umfundisi wenu uhlala apha eMarket kumzomkhulu.
Abantu abaninzi apha kuni abekho emakhaya bathenga imizi apha edolophini. Aniyazi onto? Animazi uba uMarhawula uNdira unomzi eThekwini? Animbazi oLantuka pha uba nomzi. Xa uya pha kuthi kona noba koGlenmore noba phi kuthiwa unomzi omkhulu andikafika andikazi noba ndoze ndiqale kowuphi nootata uGentse andikazi aniyiboni na. Kuyanikelwe Christian family but nentsikelelo kaThixo ikhona. Akakabi nayo odwa uba akakabi nayo uzoba nawo umzi ithengwe edolophini. Thengwe edolophini umuntu aqhube akuthiwe makabambe onto angayibamba ehlele certificate zakhe enze izinto. Khawube yabona nje kuthiwa kwathini indaba zazimaka zabefundisi ndikhetha uba siso. Ngoba ndakhe igumbi lami eliphezulu. Ndikhe igumbi lami lo Zinathi. Ndakhe igumbi lami lo Ubenathi. Ngoba once uvukelane nayo njoba nentsikelelo iphinda phinda nekhesi njalo. Ndizamela nabantwana bami. Mina ndizibonile lezo nto ngosi andikho kuzo ke. Umnikelo wakho uyimpendulo ngemini kaxakeka. Igumbi eliphezulu olakhileyo ezintoni zenzayo nenisazozenza nobubani uthini uvelaphi. Bathanda ukuthi abantu abangazinto ufike bethi kwakho iCult. Xakeka kuba uThixo njoba uqhela uthatha mfundisi kwenza iappreciation abekho bona kuthiwe kuyakhiwa uthi nganye ixesha ndifaka 100,000 apha abekho. Ucinga uThixo akanokusikela. Ayibonge Nkosi. Anikho kuba kuthiwa kuthwelwa apha nikho ngoba niziswe nguThixo. uThixo eziprove ukuthi nabahambileyo abantu ngabakaThixo. Nami ndiyamangala xa ndibona iholo igcwele ngohlobo. uThixo esifundisa kwaministry ukuthi masingathembi nyana abantu masithembe uThixo kuthi. Nguwo lo athi umuntu ebukele ku live athi ndifuna uba ndiyokhonza phansi kweChristian family uThixo. Ayibonge Nkosi. Umuntu ongaziyo ucimba ngoba cimba lo mna ba kuthwelwe kufanele kuba kunikelwa. Hayi nakumi kumane kutshiwo. Hayi nami kuyatshiwo. Hayi ndithi inobe ibuthundu ke le yami inyoka. Ala no hamba emoto enye ndisayibhatalayo. Kube kanti ndithwele ngoba abantu abamazi uThixo abasazi isiqalo sethu. Abasazi isiqalo sethu sisindiswa. Sihamba uThixo sihambe nayo iminyaka. Ndiyawazi umtshato kaMfundisi. Ndiyamaze elungiselela umtshato wakhe kodwa ehamba noThixo ezintenteni. Xa uThixo kengoke kusikelela bazothi abantu kukhona into enza ngayo. Ukhona okwatsho nakumpa uFacebook that ayiyadlala. Into ezinhle sifanele obani kanti? Abazi sisakhe igumbi eliphezulu sihlonipha inkokheli yethu. Sisazicangezela ngoku nakumama uZoko. Siyayazi lento siyenzayo. Siyayazi lento siyenzayo komama uZoko. Sibahoyileyo siyayazi uba senzani. Sizakhela igumbi. Okwuthi nangemini yengxaki mhlambi kuse kufike nokufa. Abheka athi uThixo yiwaste uba ndithatha umamkewu. Ngohlobo abhizi ngalo ngami. Yintoni engatsala uThixo kuwe? Athi noba uyathandaza njengoba abantu abathandaza bebaninzi kangaka abheke wena. Indlela kuba committed kwakho. Yiyo enza uThixo akunothisa athi emhlabeni ukhona umzalwane ongujoko cekani. Ukhona umzalwane ongubani. Indlela ocommitted ngayo usenza umsebenzi kaThixo ungakhalazi. Ubuyile mission uye mission
kuba umthanda umfundisi hayi uyojonga uba bahleli kanjani. Ayibonge inkosi. Uye kuba umthanda hayi uba kanti uyoqoqa indaba. Ayibonge inkosi. Uba abantwana banjena intontoni njena awuyelanga le. Bekufanele uyayiyela. Yoba uyobajonga uba bahleli kanjani cha wena uyela ukuyothini uba mawube nento ongaphuma ngayo uthethe ngayo. Hayi ndiyathetha ebusuku ndithi masizakhela igumbi eliphezulu makholo asizakhela igumbi elikhulu ndivile kuthiwa 7 meter 7 meter 7 meter 7 meter 7 meter parking. Ayongxaki lento yokuzisisana xa ningeyifamily right because noba nibonasile ningayibana nibeka imali ecaleni for inyanga ezithile masimane sibeke u-3000 baxa kufika la nyanga sivele sazi ba sinayo la mali esiyirhola mhlambe i-30,000 silungisa ingxaki zethu sithathe le sivumelene ngayo iyokwenza umsebenzi kaThixo. Akumnandi ukufota phambi kwendlu sazi ba nayo imali buyifakile ave befota abantu abanganikeli ave bezowuna izinto zecawa abantu abanganikeli kutsho bona kuqala uba yinto yale cawe le kodwa xa uthi uyatshekisha alikho igama lakhe akadibani nento enokunikela. Njengoba kule cawe le siyanikela iprinciple yalapha siyasakaza ukuze sifumane izwe lona lithi xa uspenda uyaswela kodwa sisweli. Bayayazi phandlini anditsho nje bayayazi phandlini into yoba ngumasaphaza hayi bandazi abahlala nam kodwa umuntu onemali ukudlula bonke ngulo masaphaza ondivi. Ndingalala ndingenayo mna ndivuke uThixo endikhumbule. Ayibonge inkosi. Ndingalala ndingenayo ndivuke uThixo endikhumbula akho nto kuthiwa andizukwazi uzenza amazulu ayandinceda kodwa nam ayibonge inkosi nakwifamily ngoba kuyenzeka uba njengoba usindisiwe ifamily ithembe wena bese ndinayo ngqondo eyo ndinento endithanda izuyenza ngokwantu abanye bazothini ndabalisela omnye umama omdala wathi uThixo uthembe wena yenza so manje uthi abanye bazothini uThixo uthembe wena njengoba usindisiwe ndithi makoti yenza yondla kuyini uThixo uthembe wena njengoba usindisiwe sukhalaza yondla umazalaba uthembe wena. Basinathuba ngoba sibhizi kodwa mabakwazi ba kodwa khona. Ayibonke inkosi. Asinathuba nyani because sinenkofa njengoba ndila nam angendiye kulonyanga njengoba bengayanga na kunyanga ephelileyo xakeke kakhulu phansi mhlawumbe nango-October because ndiye enkonzweni ngasande sikole elandelayo ndiye eKapa ya kodwa bayandazi ndibachekisha ngefowuni ndiyathela makufuneke ndithelile committed yindawo kaThixo kodwa yenza loo nto bandazi and emzini nam xa kuthiwa kuswelekiwe sebeyakwazi ukungcwaba nangolwesibini baba amazi bumakoti usindisi ubhizi and ndayimela inkolo azange ndenziwe emasiko zange ndenze nabantwana bamasiko zange ndicenge mntu bade sike bandazi uba ndikubani kusindiswa kwami ngoba andikwazi ukuhamba noThixo ebutsheni bam ndizoxabana noThixo ngenxa yomtshato ayisoze ayasoze ke akukho umtshato ongandihlukanisa noThixo hayi kamnandi ke sonke siyamthanda uThixo noba kufika ixesha la uba uyatshata thandaza umjonge lo muntu umtshatayo ba uyamthanda na uThixo angakudonseli phansi. Umhlamba usakhumbula umama uKenza sake sadla kwakudla kwakho eGoli siye pha nomfundisi kwathi ayinguye
Kwikemsa siye kwaTata uZibi pha. Kwakho umuntu oyiseGoli onivalela naye. Saphunga wasisana ezikonzo wazisa izinto sasikwakho Tata uZibi. Sa emva kwecawe sadla. 2016. Yebo. Kuye. Kanti uzakhela igumbu uzophinda uzocawa apho ugenza uzokubona wayengekho ngalamini. Wayengekho ngalamini usenziti usenza izikonzi hayi ndiyaqaphela. Ndandiphanda ndihamba nabefundisi aba. Haleluya. Wayenza yedwa engazi wasinaka. Into athi uThixo yenze noba uwedwa yenze. Noba iyakhosta yenze. Uzondisikelela amalimba akudala nikule cawa. And umfundisi nisamhlonipha bamakhola amadala ngayo la hamba amqhela umfundisi. No Tata uZibi aba no NT. Ayibonga inkosi. Uzondisikelela uThixo. Ayibonga inkosi. Ngoba ninamava ukuthi sihambile naye uThixo. Sahamba naye uThixo nenkokheli yethu. Zafika izichotho, zafika imvula, sahla. Kodwa now sesinodadewethu nabafowethu abangaka. Masihlaleni kule ntsimi. Sithenjisiwe ngamaKorinto uba hey, ukubulaleka kwethu akulambathe enkosini. Masihlale kule ntsimi athi kwincwadi kaRuth kuthiwe kuyalelwa amakhwenku ukuthi angakuchukumisi ngamanye amazwi akukho kubulaleka apha. Umoya Ongcwele useyilusile. Hayibonga inkosi. Masihlaleni apha simbizelwe khona uba sibe zizityalo zakhona. Senze into uThixo ayifunayo. Ngeke sizisole. Ngeke sizisole Mtaka Zibi, ngeke usole. Ngeke usole. Uthe xa kuthiwa wenza ordination kwelinye indawo ngathi ithi nalento ndithi ndimthembile lo muntu. Hayi, kathiwa ndasearcha kathiwa hayi uyokwenza yona yebuya. Hayi ndathi never ufaka kwi-posters kuthiwa amabutho ahlangane eGoli kwi-ordination kamfundisi. Ndaqonda uba I'm happy ngoba uyindoda kaThixo elungileyo. Ayibonga inkosi. Uyindoda kaThixo elungileyo ethetha nonkosikazi wayo ithi hayi masakhe lo mzi sivulela umfundisi ikamela kude kunyathele nathi. Ezi resources ndivile kuthiwa khona abanemizi emikhulu eGoli. Mhla kwakho into esiseGoli siyonyathela izo zenu zezethu. Zezethu. Thenga umzi kubekho ikamela lenkokheli. Hayi ngoba asinamali noko sesibukhula ngona nasemabandleni okuyolala emahotela kodwa inhle into yoba kuke kunyathela inkokheli emzini wakho. Ngoba ishiya intsikelelo uthuki. Asakhe ikhumbi eliphezulu. Xa sekhulu umntwana wayophila phezulu. Kulandlu bekuthiwa yakhelwa umfundisi. Kulapho uElisha wafika wamlalisa khona umntwana wabeka umphefumulo phezu kwakhe yathi imlinkwenkwe yavuka inkwenkwe. Izinto zakho zizovuka kulomsebenzi owenzayo, kule minikelo oyenzayo, kule nhliziyo enhle oyenzayo. Kulapho izinto zakho nezifuna ukufa zizovuka khona. Ungavumela uSathane uvumela abangani. Ungayenzi intando kaThixo xa kuthiwa mayenziwe ngoba mhla uxakekileyo impendulo zakho zisemisebenzini yakho. Nkosi yaxola mayinisikelele. Oh yes Lord. Thank you Jesus. So, oh yes, Lord. Hallelujah. Singahlala phansi.